Minister. Pardon. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, ech soen Iech alleguerte Merci fir déi gutt a konzis Diskussioun, déi mer heiriwwer haten. Ech wëll och dat am Telegrammstil maachen an Iech nach eng Kéier soen, wat d'Beweeggrënn sinn. Jo, Et ass fir Investissementer vu sougenannten, ech weess, dass dat elo net produktiv ass, fir Är Zoustëmmung ze kréien, Business Angels a Start-uppen. Dat war virgesinn an dem Regierungsprogramm. Iddien hunn och schonns ënnert fréiere Regierungen, wéi den Här Fayot mat Recht soulevéiert huet, an der Maach. Et ass och an der Linn vun de Rapporten iwwert d'Spuer an Investitiounsgesellschaft, d'Spuer an Investitiounsunioun zu Bréissel. Dorops hin ass och de Kader, an dat war jo eng vun de Froen, déi gestallt goun, de Kader, wat fir eng Entreprisë kënnen hei an de Genoss kommen, Ass déi och enk ugeleent un de Kader, dee Bréissel gëtt, fir net ënner Staatshëllefen ze falen? Do ass déi Fro vum Här Fayot, an ech ginn dodrobber an, Wéi wäit kann eng auslännesch Entreprise och heivunner profitéieren? Direkt eng Entreprise, déi zu Arel ass, net, mee eng Entreprise, déi zu Arel ass, déi zu Lëtzebuerg en Établissement stable huet, An den Investissement geet an den an den Établissement stable, deen zu Lëtzebuerg ass. Dat geet. A selbstverständlech, wee kann dervu profitéieren? Deen, deen zu Lëtzebuerg steierpflichteg ass. Dat ass also e Résident, mee dat kann och en Non-Résident sinn, deen awer zu Lëtzebuerg steier steierpflichteg ass. Dat ass déi Fro. Déi Fro, Firwat hutt Der net dee Champ d'application méi grouss opgemaach? Firwat ass et op Start-uppen an net herno op Scale-uppen? Dir hutt alleguerten déi Avisë gelies. D'Chambre de Commerce wëllt dat méi grouss opmaachen, d'Chambre des Métiers wëllt et méi grouss opmaachen, d'Salariatschamber an net d'CGFP, d'Chambre des Fonctionnaires, d'Chambre des Fonctionnaires, d'Chambre des Fonctionnaires, Déi wëllen et méi enk maachen. Duerfir ware mir der Meenung, dass mer sollte kucken, fir unzefänken, an och fir dass den Déchet fiscal net direkt ze grouss ass, an et ass gesot ginn, mengen ech, vun dem Här Fayot, dass deen an em eestellege Milliouneberäich ageschat gëtt, laut der Fiche financière, dass dat de goldene Mëttelwee, eppes maachen, de Champ d'application am Ufank méi kleng maachen an eis uleenen un déi europäesch Gesetzgebung an deem Beräich. Ob déi auslännesch Entreprisë kënnen an de Genoss kommen? Nee. Iwwert den Établissement stable? Jo, hunn ech geäntwert. Et ass dat hei e Puzzlestéck, jo, fir méi Kompetitivitéit ze schafen. Ech mengen, dass mer dat och maachen. Et ass net e Produkt fir all Bierger. Et ass richteg, dass d'Seuilen esou ugeluecht sinn, dass eigentlech méi fortunéiert Leit dat kënne maachen. Et ass och esou ugeluecht, dass de Salarié, deen an enger Start-up schafft, dass deen net kann dervu profitéieren. Firwat? Well de Salarié an enger Start-up, dee kucke mer e Virdeel ze ginn iwwert de Wee vu Stock Options, mee déi limitéiert sinn op Start-uppen. Dat ass also dee Wee, wou mer fueren. Dann ass gefrot ginn, Kënnt Der dat, oder wéi verhält dat hei sech mat der Loi Rau bis, déi mer wëlle kommen? Mir wäerten am Januar, Februar wäert ech, wann alles riicht geet, d'Chamber saiséiere mat engem Projet de loi iwwert e sougenannte Loi Rau bis Produkt. Dat heescht, wa Leit hiert Erspuernis oder en Deel vun hiren Erspuernis an e Fong, eng SICAV, investéieren, déi dann reinvestéiert ënnert verschiddene Konditiounen an Entreprisen zu Lëtzebuerg oder Établissements stables vun Entreprisen, auslännesch Entreprisen, déi zu Lëtzebuerg sinn a vläicht esouguer doriwwer eraus. Dat ass eigentlech méi en allgemenge Spuer an Investprodukt. Dat hei differenzéiert sech dofir, dass dat hei méi e Risikokapitalsprodukt ass. Do ass d'Fro vun dem Här Fayot, wann Der dat géingt opmaachen op d'Économie solidaire, an d'Madame Tanson huet gefrot, dass een eng Evaluatioun mécht no dräi, no zwee oder no dräi Joer. Do géing ech Iech Folgendes proposéieren, Soubal mer um Niveau vun der, vum Ministère dee Produkt Loi Rau bis stoen hunn. géing ech zesumme mat de Leit vum Ministère vun der Steierverwaltung an d'Chamberskommissioun kommen, dass mer kënne genau oplëschten, wéi wat d'Loi Rau bis ofdeckt a wat dëse Produkt ofdeckt. An da géife mer och offen diskutéieren, ob een no enger Evaluatioun, déi ka wéinst menger och méi kuerz sinn, dat kënnen zwee Joer sinn, dass een da kuckt, fir déi Suggestioune vun dem Här Fayot, fir deene Rechnung ze droen, direkt an dësem Gesetzesprojet. Här Fayot, dat musst Der verstoen, kann ech net maachen. Mir sinn also op zu Ärer Idee, fir de Champ d'application eng Kéier auszudehnen, nodeem mer eng éischt Experienz hunn, a fir ze kucken, Är Idee Rechnung ze droen am Deel vun der Loi Rau an dat, Loi Rau bis. An dat kucke mer dann an enger zweeter Phas. An ech wier frou, wa mer hei, fir de Start kënnen ze hunn, deen heite Projet mat enger méiglechst larger Majoritéit kéinten awer d'Zoustëmmung vun Iech kréien.